Саха киһитэ барыга сыһыаннааҕынан, кыраҕы хараҕынан, уран тарбаҕынан, мындыр өйүнэн аатырар. Үөһээ Бүлүүтээҕи Кырадаһын алыба иистэнэр дьахталлар түмсүүлэрин биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт сырдатар. Үөһээ Бүлүү бөһүөлэгэр ааспыт сыл балаҕан ыйыттан уран тарбахтаах иистэнньэҥ дьахталлар Кырадаһын алыба диэн түмсүүлэрэ тэриллэн үлэтин саҕалаан, ахсынньы ыйыгар диэри уопсайа 70-тан тахса киһи сылдьан иис абылаҥар үөрэннэ. Бу сылга дьарыктарын саҥа саҕалаан эрэллэр. Бастакы түөрүйэтин үөрэппиппит, композицияны, туох өҥнөрү талыыны уонна арааһынай орнаменнар уонна ити арааһынай сииктэрин көрүҥнэр. Түмсүү салайааччыта Людмила Алексеева норуот маастара модельер Августина Филипповаттан сахалыы таҥастарга оһуордары түһэрэр ньымаларыгар үөрэнэн кэлэн, икки төгүл маастар-кылаас ыыппытын кэрэ аҥардар сүрдээх интэриэһинэй ньыманы баһылаатыбыт диэн астыналлар. Маннык хас даҕаны слой таҥаһы ылан бэйэ-бэйэтигэр холботолоон тигэн бараммыт, бэлэм уруһуйдары орнамент түһэрэн бараммыт, массыынанан зигзагтаан вышивкалаан, лаапка уларытан бараммыт вышивкалаан тиктибит. Үгүс үйэлэр усталарыгар саха норуота ураты ис хоһоонноох кэрэ көстүүлээх материальнай көстүүнү айбыта. Урааҥхай саха уус хараҕын уран тарбаҕын кини оҥорбут кэрэ сиэдэрэй оҥоһуктарын, ойууларын-бичиктэрин күн бүгүҥҥэ диэри ыһыктыбакка илдьэ сылдьар дьон аҕыйаҕа суохтар. Ол курдук Араппаас Догорова эбэтин дьарыгын салҕаан сылгы кылынан сиэлинэн сэлээппэ, түбүтүөккэ дэйбиир харысхаллары оҥорон дьарыктаммыта сүүрбэттэн тахса сыл буолла. Эбэм былааны оҕо көрөр эбитэ эбүһү баай дьоннор наһаачы ыһыахха чөчөлөр хэлээпэлээх баран иһэллэр хэлээпэлэриттэн былааны күн уотумун хандаарын көстөрү ону наһаа хөбүлүү көрөн заметигынан өйүгэр халларын кэспит онтон ити кырдьан олороорон оннук былыр оннук кэтэллэр этэ диэн улахан кыыһа ону үөрэнэн киниттэн истэн үөрэнэн билбитин бу биһиэхэ үөрэтэн биһи бу хатаан Имигэс силлээх уран тарбахтаах дьон Кырдаһын алыба түмсүүлэрэ улууска ыытыллар иистэнньэннэр күрэхтэригэр үрдүк таһымҥа кыттыбыттара. Инникитин республикаҕа тас регионнарга оҥоһуктарын таһааран дьоҥҥо көрдөрөн мастерстволарын үрдэтэр былааннаахтар. Евгений Тойтонов, Александр Адамов, Саха телевидениета, Үөһээ Бүлүү.